see asi, et kui ühel päeval peaks kellegi teie kollektsioonis olema meie Freedom kunstimapp, see kütab niimoodi kirgi ja tekitab nii suuri intriige, et ma ei tea, kas see, ütleme niimoodi, et te kaotate. Tegelikult ma loodan, et te võidate sellega juurde uusi sõpru ja need vanad konservist sõbrad, need muutuvad ka meie aja inimesteks. Ei täht teile ja te ei pea ära minema, meil on väga palju head veini ja meil on mille üle arutada, sellepärast, et kunst ei ole lihtsalt pilt. Ma tean seda, kunst on midagi palju rohkemat. Aitäh noortele kõrgema lavakunsti kooli üliõpilastele ja Mark Kolditsale, et nad on nii head asja suutnud teha. Aga jah, meie õppe jätkub. Aitäh!